Jésus, tu as les paroles de la vie. Jésus, tu as les paroles de la vie. Oh, Jésus, tu as les paroles de la vie. Oh, mon roi, tu as les paroles de la vie. C'est toi que je veux louer. À qui irions-nous? C'est toi que je veux chanter, mon roi. À qui irions-nous? C'est toi que je veux louer, Seigneur. À qui irions-nous? Chante Jésus, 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 tu as les tu as les paroles de la vie. À qui irions-nous? Jésus, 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 tu as les paroles de la vie. À qui irions-nous? Ah, c'est toi que je veux chanter. Mosakaba shakababa. Mokantaraba. Makanterebo shekenderebe. Que je veux chanter. Mosandaraba. Mandaraba. Ah, c'est toi que je veux louer. Mosekaba shakababa. Ah, c'est toi que je veux chanter. Mosakaba shekebe. Les paroles qui font les cœurs, à qui irons-nous? Tu as les paroles qui libèrent, à qui irons-nous? Mosabo shakababa. Jésus, Jésus, tu as les paroles de la vie, papa. À qui irons-nous? Mosekabo shekendelebo. Jésus, Jésus, tu as les paroles de la vie. À qui irons-nous? À qui irons-nous, Seigneur? À qui irons-nous? Oh, à qui irons-nous, mon roi? À qui Moshekabasakadorobosentelebe. À qui irons-nous? Tu es les paroles de la vie. Mosaba shekebebe. Tu es les paroles de la vie. Moshakaba seketelebo. Les paroles qui la vie. Jésus-Christ, mon berger. C'est toi qui ouvres, personne ne peut fermer. C'est toi qui fermes, personne ne peut ouvrir. Oh, puissance qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Tu es mon bouclier. Tu es mon rédempteur, mon chakababa. Non, tu es mon sélecteur. Alléluia. Oh Seigneur, tu es mon bouclier. C'est toi qui as les paroles de la vie. Tu as les paroles de la vie. Oh Jésus, mon roi, Sama Shaba Baba, Sandaraba, Makandaraba, Shaka Baba Baba Baba, Eba Sandaraba, Alléluia. Oh Seigneur. Alléluia. Il est vivant. Jésus-Christ de Nazareth est vivant. Il est vivant. Satan peut faire ce qu'il peut faire. Personne ne peut combattre la gloire de Dieu. Il travaille en vain. Je suis comme un instrument très dangereux entre les mains du diable. Ok, il faut venir me suivre. Papa, je viens te dire merci. Tendre Père, je viens élever ton nom. Je viens encore te glorifier ce soir, Père éternel. Parce que toi seul, tu es Dieu. Papa, j'invoque ta lumière dans toute la ville de Savigny-sur-Orge. J'évoque ton feu. Que ton feu ce soir, Père éternel, commence à consumer les œuvres des ténèbres. Papa, que ton feu ce soir, ta lumière ce soir, commence à les détruire. Commence à les anéantir. Seigneur, tu t'étais levé contre Pharaon. Tu as tué tous les premiers-nés. Seigneur, lève-toi ce soir. Maseketarabashaka Ebobosheka baba. Momo sekanda rabasanterebe. Yakanta rabashaka basekenderebo. Bosheke bebe kenda rabashaka baba. Mokonto robo saka bosheke bebe. Yekanda rabasanda rabashaka basekenderebe. Yebo soko bosheka baba shandaraba. Seigneur, qui peut se comparer à toi, Père? Qui peut se lever contre ta volonté, Père éternel? Papa, nul ne peut se lever contre toi. Nul ne peut se lever contre ta volonté, éternel Dieu de gloire. Oh Père éternel, j'invoque ton esprit ce soir. Papa, que la puissance de ton sang, Père, anéantit les œuvres de ténèbres ce soir, Père éternel. Quel qu'en soit l'endroit où ils sont en train de œuvrer, Père de gloire, j'envoie les flèches de feu. Je paralyse l'activité ce soir. Je perce les yeux de devant et derrière. Je perce les oreilles. Maseketerebo shaka bashekenderebo. Makantaraba shaka basheke bebe kentarababa. Bobo soko bo sheka baba. Éternel Dieu Tout-Puissant, Père, libère le ministère des anges d'aller visiter le monde des vivants et des morts, et du monde des vivants et des morts. Là où ils sont en train d'œuvrer contre ces instants, Éternel Dieu Tout-Puissant, que les anges commencent à les paralyser, que les anges commencent à les poursuivre, Dieu de gloire. Maseke terebo shaka baba. Ekantaraba sekenderebo shekenderebo kantaraba shaka baba. Ebo soko bo sheke ba shaka baba. Seigneur, tu avais ouvert l'eau pour que ton peuple passe. Seigneur, ouvre l'eau ce soir. Que tout Pharaon et son peuple d'armée, Père, qui soient totalement engloutis. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Masaka ba sheke baby. Yebo soko bo shaka ba santara ba sekenderebo. Yakantara ba shekenderebo sanderebe. Mantoro bo shaka baba. Seigneur, toi seul tu es Dieu. Ô Saint-Esprit de Dieu, c'est toi qui es l'ami fidèle. C'est toi qui es le compagnon. C'est toi qui tiens la feuille de route. Ces instants sont tes instants, Saint-Esprit. Viens régner dans ma vie. Viens prendre toute la place que moi je diminue totalement. Et que toi tu croisses puissamment dans ma vie. Pour la seule gloire du nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bien-aimé en Christ, depuis 18 heures là, c'est chaud. Le monde des ténèbres s'est vraiment levé. Vraiment. Ils se sont levés depuis 18 heures. Ils ont décidé aujourd'hui que je ne dois pas prêcher parce que je les dérange. Je suis en train de nyamse masangu mabu. Ni takise babo jita pena. Na yo bien comment soutenir mba omuka. Nyana wete wa memo owenji. Otina obi ateni ni buruba mbo abeno bo be miamo. Depuis na bote no peso di na bula douala indi kanjo malambo. Na ebe yo. Ba biande mbaka. Na ebe awa yo. Donc le soutenir mba makane di ben tena la se retrouver nika motote akane baba pa tope en langue ba tope en langue. Nyana ewenji ye. Eti ewenji sadi. Yende yangi na ndeni plus victorieux que babo. To moto mo atina kwa kanji lo badom seno. Atom sende ponda o. Mi mwendi bena na wa no yembia mu papa mona. We sele mundi. Na tradition ya o ye bia ba obese. Ya we se te mundi. We se bibi ya bese bia ba pongo be mundi. Ka bo wa lunge. Wa kusalunge. Wa kusalunge. Donc esele bima ba mundi. Sois béni, servant de Dieu, Catherine. Sois béni. Et bien, moi, bon partout. Mia ebiango bwam, servante de Dieu Noé Catherine, loba anamse anamse mpe babesebe na tino o Jenny, loba bate unamse bio besina ba mayama omomene ma tate makumani biso besina ba na yo yana edi mpe biso mia dita yana na French message nata wana wenge matani message mina mausata pa bato jita basenga lambo nde ni moto asonta nde na tati la wenga kwa nde na bembe kwadi beti be kwadi babwam bi bwam na botia déjà o botia jembe nde atina embe njelo badomsino bisa mole nde domla mbu leno baganika mbane nde toujours avancé mo mpe nde biamba. Donc papa muna wese bibia bamundi wese bibia bamundi bese bi mabola wa longe wese te bibia bamundi munyango wa kusa longe longe la bunde ya jita be wenge basi ben longe badangwa nde basi ben longe bawo jita badangwa miamo papa aliamba bato bo miamo bawo Satan adiande buka te ejengele so na lambo buka te na moto aboye mo nde adomisa. Donc otingama te na papa tolambo toduo liti na libawa o mama o nga nayeba ete na dusa jibaba biso bokela awo depuis ya babobi abese basuma belongi banyulo bese mbanja be abese dibu nde le toujours longe atepo toujours bambo badise na nyulo le toujours longe di bobse le toujours penya di mawolo le neka le te ya na wese ete mona wese ete bebi abese na ba nde wese na mudimu amuye mujewa onyolo omeje nene nje ya tombe longe longo wamene wanyaka nde mbala wanyaka nde dita bausate langi wamba wengene na usatopo na Douala na ewusa dube nde nde lambo ina papa lieno mba depuis ke abele mba na dimbe na sumo na nikamlopo mwamu ndati bide bolanya yango amona langi amuna muna kwala mu aidimbi apo nje na taliemo angame wa bolamu angame wa bolamu. Donc osumo te bebe awa bobe bese nika ya tapa mle mama loba bato jita basenga baba kwani na dangwa na loba nde wadangwa na loba nde odiandi toujours omundi. Gabi, sois bénie. Je sais que tu n'entends pas bien le Douala, ma fille, mais c'est bon. Donc bato bo bakwana badangwa na loba nde badiandi toujours au même longueur, badiandi toujours au même bema. Donc basi me we jene longue longue la butisi me etuka be me pe to jene be puma baloba be me de jene jongisela loba nde wese te bebi abesi muna yo bebe ntolambo enye pata puna ni nkake ba bisobo le wasamboti na mwalalo mwa mia na mowa la busa so di manyo belam la wate di ba mioso mi lem biso mi tan biso na wa yana la nyo te belam nika na la asa pe mangando bebe ebolo la ja so boko na te idiba la waso te nika lindika ba pimbe ditane natane na pimbe ya buya ba bo so bena na lo no meeting mwalalo mwa mia na mo ke na abochia meeting na wu meeting ba me na teme o jene no mba bo so ba mni nka mba na ngete mbanu e ah na ewodi to lambo na ala buse dutalam ke na dia mundi no mba mo mbana we Satan wale mse pondi biso we ndi moto le mse mbanika mbete ne bosu butana bulimamba ndi mbete ne nino tata ni bwam yana bebe ma mundi Satan wenda na ke obina onyo ote belam nika ya boya no tinu ko yo bwam yana obena obina nika we no bia dokita we wasamuna onyo ote otinu nanga bwam onyo ote be kwadi be so be kem onyo di wa bende toujours bwam oyiba yonga bebi abesi na bam ya bebi abesi be mabwa longa mna yo omenu moto ananga te na misomo mako na wejene na numoto ende wala wea nika yin bobe we nika yin dutu we mna yo bobe we sese dita ndoma mo ata wo nika bato jita be wa babimo nundo mam na wodimo amna yo ba longa longa po tembo na epeni mamba amuna ndoma we sete jate na kwala nte we ya lewo oh. Bapesa mabe bongo depuis babote no basikenda yandi babadi we ndoma msinga toso kem na yo se mbabe bema o debunya babe no bana itu ananga dokita ayombo ma dokita mese etipe wala nde na pono dokita e nomba we bele so to loba longo na nde mbana so dino na ba loba ali mba nyulo yese nya bo lo yundele mo dango mo nyulo yese nde umemoni nkaje wa bosu oyibe nte miso miso ma papa otitina wene mwamba na oyita pa mo ikane peto mo mpe ekwesa mo. Donc nika na nga no wa amandi we ya we papa na mo de jani wenji na mo o da dokita wa papa so so na ika mona oyekane na kwanda na oyekane otapa peto mo pe kwa mara ndo mam kane so ba mo na we a papa na go so nu ni no le wa ndo me de no ngebi dom sedi yana nika buka tende na kuso na top mbana bona bana awo bocha na kiele suba byo bocha bomsana obienela timba numbo nyana awo andi mbimba mimi ya mipono pe awende dombe bi abese bibe ibolo ba bebe ibolo wa gba te wa mene papa na wa bo amene papa jana mo isele wo yese na ba to lambo tiwo biso bo tani champion ya wo to lambo wente mba na te wenge na papa atukomba ke papa elunge papa epembale ati loba la mpo ati pe to loba lina akwa te wa lambo asime nde bolamu na beno mbote elungela na momba nde ekwada Joseph ndi nene na akumonde liemba ndoti akumonde liemba bema nde mima bosu na kumote kola mbato mo jita wata babele ma muta ndoti bola ba mbo wasengana we muta ndoti ambele pete biso we apla biso ndo kwa biso na nje wa ntata ah nde akumondo liemba natande ka Joseph na ebe bosu na ebe mbusa nde ende kola mbana dangwa ende langwa mana biamba bewenji bete eimala nde mona dangwa nde topo nde dina la mba na wabusa te mbuya mene disi mba nu wenge ne ese no biya ese na wedi na wedi muna yo na soma nde papa ya na bete ya di longe wenge na ebe mpe mumi tata na mena wo nde na usande kumananga wo be lam na ebi nje usande timse longe lam na sande be lambo di pepe yan ke na soma mo bunya te ya njabo no longe lam makane ma mepende na abwe nika ya longe longo na longe longo di tukwe osombwa nje eboko yana lungela bwam di titiwo lungele nde mama papa o mama papa ndo beno be abese o mama papa ndo beno musango muna yo na be musango mo mena mototo mo atina sumamba musango mo amdi nina na bena to wuya ye labamba ni kana je no konda na je nde konda mwa na bi nje wuma ni no wala na ma gba bongo to lambo na be ndu belao na nje atopino aye mo motabanga atopo aye mabola motabanga ina kola we kwadi e mateme aye mende pone wona tesu ndi obente jubelao umeje nje abula no lungelongo la nongo kata Bible jese bebi abese nde moto monyena bebi abese beno beta betingame na wa omesele mo bese na ba wapanda na mo wapanda na mo nika ya bwa na papa mo mene umeje na akmo sumo wa baba to babo bebese nata bene makom na bo natande ka poubelle nous tere nonge ya na wa ndi papa bote no panga bato bese na ebote sontani nyana mdimo mama batande moto mwena eta kane eta bento ndi ata bene la modona ente wa abina wa weni moto abobe abocha kwa lamba na munja o meno nu moto ni moto abobe os ne la ngala wana po mwana mbape na kwamna wa pe we depuis son abino wa nika to mwana we nembe na kaki tenyulo na wa e mapongo nika ya pondi na je ya pona kwa bana we na somwa obo ta bono bamba nu mina bote tatamba ndi na ekupon o sontani ndi otana opla opongo yana to makomo bobe pe mene kwedi muna yo mene kwedi ye bam obene makoma ba malalo mena papa mo mende abowa mo obi uma ina weno wala na babo obi uma ina weno ndi wa bene te mundu mwese wa pene mombe pe matela no ajita wa beno pe be kwadi jita bia bobe pe ba beno jita. Yana oyebi nja ye nja, oyebi état d'âme ya moto. Moto ena be wana boso bapaya mona lelele aboti te mpesa bwam ndeni ntete nao nyende ka kanyama ente wa ya bende bobe avanda na kopas tuna ta bende makoma pepe nde be mpo nde chrétien ye bakana ye nde mpona na koyino pastor na ba banyimba mbila beso na ba jitala butu tande d'abord di luamba comment de luamba mbusa. Donc wese ete bebe abese lo bapa ababi abese na babobe na makoma bobe be abobe bese ta mamna be pande wa na wa na obe na mo ono ngia ni tem di ma o juge be ba me ba dom na be ba kata bibe nya topona apa na lange ya lango bata badimbia loba bana ba Egypte ba bena loba jane babo mwane mambu abo ba da abo ba mboti be bo to bunya be kusi to lambo muna yo depuis neno na papa mbu mimi ne mi ba kwa nuna na bo ke buka te ngusa bila attaque nde flèche ne mino janga mate ne bina na ma peut être me dokita na ma peut être sawa 40 na ibi be abese na ibi be ma yana nga ne déplacer nga suna bobe muti msangi malangi mamba ubinje nongo janga kemo nongo mulama olive kanete nwele nongo madiba toise da mia na ajabwa, eh, na ajabwa to na ebi be abese to bana ba Egypte loba abo ba bi abese na ba akombe babo nde bana ba Egypte nika beno wanika beta ba milema mabu mita ma domse na banga ndi jana loba bata pete badia mwende mo oboko kajitala bato asenge yala loba abe mpe moto abwanga mo oboko ebolongi bwao na mumi abe mpe muma jomba oboko ebolongi bwao na mutu abe mpe muta jomba o boko ene kamdi mwa bobe ya asayasaya nde moto ye na ye nika asi be lambo duwole olongela ayebe musango maloba wente moto olonga nye na ye be kwa dijita nye bwambo nye mitango nye be kwa ba misosi aja ete mwa bende bolobe ba ekwana bato biana lambole olongela asi be musango maloba ye apla mona musango maloba muye na mo musodi te mo otete mujamo mutukwa mo ntapa mo mutete na omejana ni moto atukwa omejana ni moto atukwa ndi asi kusite nika amende ndi nika ya bende bobe to omiti njitala bato yi kusinika pastor jita isi kusinika donc wande baboma no pastor na baton déjà moni unda meeting mo abe panier lombi nayebi njabola no panier esi na bama nende kani kwala loba na bwemba ndedi buya na siba no pete Cameroon nayebi njabola no panier yese lombi nayebi nje ya apply mo panier lombi po edonga memo. Donc bepe jiba bene toujours ojiba bene mpon bene baba mbino besi na ba nyana lambole babo bekusi ye ya loba nika bekusi no bekusi pe to bongo. Donc bebe ya batina besele batitina ame umeje ne mona ebwam ndeko mbusa ende moto abobe ndene abotoni mbotini pepe da poteme bio boso ndeke se to momenenu bana ba Israele batande nika bati be loba loba lena loba la basango babu loba ti bo babi abese ti bo babi abese Cameroun bi ate loba be bote ti kedi ti taka wenge ne ba wonde wa mna yo kedi ti taka ni ka wenge kanela taka no nde disi bi di ta di bia loba dipi nde bia baba mianga dipi nde no wem te ediba wale mbuse bongo bele bongo dipi nde no wem te ediba wale bele madiba madiba me de wusu endene ye bobe bwa mayaka muna yo dipi nde no wem te ediba mambo amota banga numota banga mome aboe bodu aibe ntolambo toduo mome ajande wasamianga du embindo nde mo alangi anani komeno mo ena bwa wa bwa mo bwa mbwa mo aseno kusa bwende we Bwa mbwa bwende we ni ebe mbwa mtobo nde diploma te bia loba. Ni ke biso ba biso na ke dipoti wenge. Na lo de sona mundi buka te ba be na Burkina Faso. Ba bato ba jitala butita te, ba bindi bato ba usa. Nde lo batapi sango mote. Nde nu moto ana na te to komba yes na ba akusino. Ana te na wana eyala. Eyala esolo. Nde ba bato ba bente bila kane di beno ni kana sango asunye kombo etakise. Ba bato bese miti mese ma alata nde bala o stade nde baja kane bakane na te sango abuye kombo atem nde buya bo anongo valise ni awo seto na mpo mbamene ni mpona na tambo abo abambene mputa mwa masango ma mese na munja omona to owandi ti pe wana nyana balangi ya papa na papa eyalango nde topi na wando kwana nde bakane nyanu sango abunye kombo yana kata bible ya kwana oyekane te oya songo ye kombo owana na loba nde abole be mabese bio mpe loyema ebe musango eyala loba ya kwana ye te na loba asilongi bolongi bio mpe na lelonga mo lelonga tete ete na loba asi pongi asi tati bolongi bio le tate mo lende tata mo tete. Donc mie mo bato baje te bakuma luwa sango asunye kombo se mpona mbomba ni biso mo mede ita mbomba kwang na anyaka nde i esprit ya sirene ya madiba ye manyaka dita ita mbomba avant nde nikanga wajani kamio mo basi na ngete Cameroun ni nane mo nde ibe mpe isone mo nde ibe mpe isona bito bena ba mama baye bana nde baja bakuma luwa mbomba baluwa bia babobe na babwamu bio la plan na njia bwami solo okombo trembla bwami tina solo okombo obe mpe so bato bo ebiango nika baja so nya belema babe bakuma so juwe ba masawo bakuma so nika so lu non ebe abesi bebe mbolo wete muna lo banyena ya bwelo babongo nyena nu bentu oyo manya ye pata be kwadi babelema inye be mosanga mesenga mo yena bene bia bene bawe wa mpindo nyolo batele mwa mombe matoi mongo me mwenya jita miso mongo mpe me mwenya omemia mo bapitu baboti miso bene misamba mabe mesi malondi bene kanyama Satan mo mene ye boso bato balundi te na bo bibi abese ebe yongo munango ube nyonga o ube nyonga o to bati be loba lobela basango babu nyena mona sumo babo Egypte loba na sumo babo Egypte nde baba tata bana alandi bo baloba mapepe bana alandi wasama loba mapepe nde bati be ti loba di jese babo mwane mwambu nyena bata be ba plate to dande kai batete msi aloba papa awana ndemo balone Moïse mlopona te Moïse amala ala teme bosuba papa papa abo andimo ayo la plape ne nyoma di batata madi ba menjongi ayo Moïse mwana so papa pongo ma diba na mabe bwa bakusa na madiba mabwa mena banyote mo mabwa ba lunge ndi badimbia toujours njelo ba abwa no nyabu ni kande biso pe mutabe na mape leno la puma dimbia loba dita muna iyo na prêche kiele na French na ni mponda ni ti mponda yena langa no kane makanema weya weya nyende mponda yena langa no jomba mwalalo mamia na mutoba na mitano mina langa no ja ubosu ba papa ndeti kwala mona disom njese ya bwamina abole no biso disom na akome biso na mbia mwasu disom na abo biso longe disom na abo biso da abodi bana abodi bomi abodi bito abodi ebolo abodi moni disom mo jita mpunda ni langa no kwala mona masoma nyana muyango okwala nte papa na masoma omeje na papa atele wa mombe nika ya bwana na atmosphère bakwala nika na nje ngo nyatukwa uma wakane no nyatukwa nyana atmosphère ngo etuko te otitina nyana mundi mo muititi pe mo ekane mo pe mo epongo bia babobe walo te jomba tata muna yo bio mbwa te mumbu na emwe no bio mbwa te ponda na enye no ponda ye très très bobe ponda ye bobe we nde bana lo bende joka loko. Punda ni très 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 bobe. Satan a nikana anongi mundi mwese mwasi. Bana baloba batiti to lambo. Anongi mundi mwasi mwese. Donc langa nde bena moto asengi te eyala. Abwana eyala eje monyolo na eboye molonge. Na ese bebe abese bena be mabole mo jala bwa be mabole mo longe. Kati bibe ya kwa pete nde na balonde mboa maloba ma pepe ma mundi mu pepe nde baja te nde bakuma so nunge mabongo wo kane jitala bato la bwano oma meeting oyebi ni pastor nga ya kane nde loba jitala pastor ye boko wa ya kane nde Satan ba kane nde loba la madiba be na bo to ba kane nde loba la madiba waye na yimu na loba nyina we wala o meeting otiti ba ese songo na papa na maande njika meeting e omenge nde ba weni wa kwa sano bai nde wa obambe mi nde wala nyama meeting bien ni pastor yete o onunge alobala ma mulopo wa pe wende nu miamo lopo biona mo nya loba akwala wa oyala ya dans Jean 14 26 na mujimo ndi mwanga ndangwa wa do osanga ndangwa wa mene do walo te nyama meeting tonje ni pastor ino pongo mi amonde le pongo mo mwemba donc bekokisi ta meno kusa mondo wa po akusa no osongo bena loba me kwa na ken en abu am nam de ken loba bo wa eyala yena yanga mbwe wana obie njese na weno opla bola njese na weno pla ojemia obie nje weno pongo yali ba ya kwa petene na banunge ba mabongo ba jate nika ya takise loba nyana loba ente na olola mo nde angame kusema bongo kane de la loba ya kwano na omon mwa ba ma badu na bane ba numia mo mabongo na angel donc owase biso pe la ngane toujours onumia mo mabongo nde ite na papa ajai omon ejenga na numia la mabongo wa numia nomo la bwana mangia mongo matelame numumi wono pula aye di ya di wono pula di ye mumoni wono pula bibi abese wono pula ye bolo okusemo de papa entena wa wende toujours ya bebe mamene ba kwala wa o masenga o matuka peto donc longala ngoti simende bene tolambo ni ponda dimende kuma kwana ate mbala na depuis na ma no meeting ni pastor ponde benjomam nune tanta ke tongo te benjomango onyana osibe suma bebe abese osuma te bebe abese ni kerusa bwa wana ndima luba musa poja mubwa wa di bie na osonta ne bema osonta ne eyala e badi be loba e nde bana de kuma o servi maloba mabal na astate jita loba to ba poma dimbia loba jita nde ba dimbia na loba nde engea nyalonge mopende e jombe nyana jombe ai me tetele wa mo o maende wala we muna yo mende wala we ya bato jita be tomba senganika okola nte banika butakwana kem nyana ba kwa mbana na we te natana la évangéliser bien bo bana ba mama bakwala mpo biso na di we te e ezoni kadi ma no meeting bakwana e ba pongia biso meeting marikie mba mo no meeting to mo marikie matiti na wa ya kwese miso bobunya obende mangia maba wa nongono donc papa abi ngam nongowa nyana Satan pe ateme bobunya donc obende ngia po mano o mate yene pasi nya papa ende droite ateme de droite ujingewa asente wana gauche nde umanu umani bwa Satan donc les bebe abese babobe bina baboye biso na papa asibe na biso na disi wele ubene longela bwindeya ya dibe longela bwindeya dibe nyonga omuna yo dibe monyola biso nyonga biso dibe monyola biso momene na yambia mwasu ya plana mbia mwasu mkose longela bwindeya nde loba a plan de biso na biso be na tese no wase nde langa membwe yebolo nyana loba sime nde pe siba owase wandu mende bwe yebolo mbani na bolemo moto te abolandi mo kane loba a plano na ma o ezai epasi ewo mwa bana lombi kata bibe ya kwana nde balongi te ngeya ni pepe bobe bo apoyo babo bato bese bandoki. Na babe na be pêcheur bapongenji baba plano be masenga lelo ba kata Bible ete ko ana kem nongo nde ningia esele mama moto yana unongi te mama moto busa nte mama moto biana njese munjao abenu kamdima bobe kabia ba bobe bese ba solo banyolo na bam nje momenu mumi abenu kamdima bobe nyamo lo jete mumi na mutu bese ba solo banyolo na bam jitala bato jita bamonga biana kem kana batanti nyakende bakomba kem de be abena di pongino pe be biso manyolo be takise malonge maso. Donc il y a plein de gens na be ma pe be jita yani kena to toujours na yango bato na délivrance di titi bunya bo ya plein mutano di titi bunya bo to bunya di minda obe mbato bo ebiane. Ça dépend de neni bi abeno wa nyolo, ça dépend de ponda ininga be minda no wa nyolo. Donc il y a plein ponda na basume be dokwe be pousse. Donc be so bato bo abote te oh ya papa na kiela ye bo kem e mabonika surtout moto nu ben bomi ba madiba na bito yana bomba madiba na bito ba madiba bendi bato ba binama indi esprit humain mbia mwasu bato ba mbia mwasu bo ndi babola ye bolo. Donc ya pla punda na obe otingame. Donc ose sete be abo bebe sinama otina wana ye wenji umende wolo umende jana monika mo na mo na mo umende wolo ndi wese te bebe abese umeje neneni bima bongo ba poma no otomba ma poma no tomba. Donc ba bena be ma place ngenje lo ba akwala no bia ba bobe pe ba poyo nde babo de osenga nte loba tolambo to dola bobe di sima poye longelongo nyana longelongo la bende o mama o momende atate wa seto moto abenama nde atate wa imala o art belalo mwe badom na belalo kata bibe ya kwande na loba la Abraham, la Isaac, la Jacob, loba la basango basu a glorifier muna Yesu Kristo na biso di ba wonja na te abanga mo obosu ba Pilate. Donc abangi muna ya mu pomo muna mo obo punya bosu ba Pilate na biso di ba wonja. Donc ni wonja ye na papa abono biso nyende na obene longe la bwinde ya nyende na obene longe la bwinde obene longe la bwam obe musango onange bwam owe pe bwam oyo oyebe na budu oyebe iyo na je eye kapona na eta na biangi ba kwano na koyo onya na wete pla koyo nyama yapo na bo singi yapo mbo yapo bato ba bia wana te oyebe iyo wende wenji na wenji. Donc obe nte papa bebe abese ba kuma bo ba bo longelongo omejene longelongo la tukwanu Satan ena adawe ato na ende nde mdima lo bape mu wana muteme munya mbule bebe abo besi na ba oyebe no boetola mbongo omeseni buka tena mdima lo ba mujena wa mube na wa osenga mo odangwe na mo obole njesi na ba akwala noa nyana wa yabe papa awekawa aweki babu bunya ke mdima lo ba mwe. Donc mdima lo ba mu bi longelongo mu bi njai na weno. Donc wese etemo omejene mundimwa muititi mubodi babolodi balo bajita nika jita pe beno nde ba madi ba Satan. Donc abodi babona basilie bana baloba na babie na mundima lo bango babonyolo babie na mundima lo bango na topo babie na mundima lo bango na mbo abe abese na babo tonike bodi bana loba basi binika basi bina na mundima lo ba wena unkana wena pongo bi abena wamene umeno nyaka na we pongo olongelongo nyana babi na mundima lo ba be se temo mube opolo baba si mepe bene epolo yena ba pono kuma wondo mpong ba meno kuma popongo dima dima nyana uma mundima lo ba mwino mpong utite mpong utite ntonto na ta bene bana ba mbo omiti bete ba pomiti miamo ba pongite be ba bobe be pomiti wasingana dima wo ngana mama abote te ki power oh la sambo wenge mene disi malawo dima miti wenge na ta bena kwa bana biole ne nyamila tete oya na njelo bo na wo na bimo do wene nyamila tete wa wondo pende wa mene otino wondo loba be ma wondo loba to bunya. Ubente mzimu aloba moto atina wondo wa nayebe yongi jene wana asengi te dwelongo na binja weno nente bosu bongo dwinka na binja weno. Donc e meeting bato pastor ite te bia na ye se te nika na bana baloba ba nika batingame na mo oh emebe bobe dita. Et puis Satan ewenja oye se yende na mundi musibe onyola bana baloba mundi musibe nyana muna yo obente mundi mwaloba onyola ngo nje yene poye wa tolambo obe nginya yese na bam muna yo nginya yese wese te muna aje wa tete omejene longolongo la tukwano omejene bato bena babeto ebweya mutu mutu to matitina nyana na baya tunge komene babo so apona na longo mimienge wanika na tano nginya nika ke ba tunge na bo ba po wa nyana beje na msinga manda kwa tata beso po na bo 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 mbape ne jane bane beno tunge mbape to babe bilima ba bato biolo ndo wala we biolo tina solo wana we aye boko lo mande we hein. Donc bete pongo bia ba bese bana me babo na me babo ndimolo wa mwali ebe abesi na ba tolambo di utu maintain tolambo. Donc pastor yita ibi na uma yeno basi ma plamo meeting nyala mwete meeting mo abuse be kwa bese wase mo ebi ekwa na mpo. Donc jita bato beto mu asingana batopo jita uma topo tolango lango ni mbale mundu mwase muto mbale wenge mto ndi mpo bana lo bajita bato ndi mpo mpo ndi bato no ubotete lango ba mbale muto egbambo wena muto atopo be kwadi tenu muto ne topo be kwadi no tukwe na wasume nge abobe nge akwedi ni Papa e maluma tobunya otopo yala oke oyebe kusala mbonamo wamende wasebe muta boso wa senge mo bwam tobiano ma topo kiele e dima o ezodo mwala lomba ba be ba be pasi lombi kata bibe nyakwala na bata sonde nika ba sume ongeya nyena lo bata no tilia babo ba pongonya bufu ba wolo so jengele Moïse alo mbwa papa osenga papa papa mwana mose na ya te baba to ni jene bile mama bu o babe maduti amomina minu maduti ama Satan amose ya wana papa e jombwa abele mose ndi epe jombwa babo wasewo mile mama bu njebe no duti ya papa ata bia na ba akọ papa ata bia na ba mende o jumbe mo mongo nyana muna yo labo ate lambo avana wa bwadi lambo buye na langi no yala ya David ya kwana we a papa na na bwala mboka wa bia mo buye na experimente no nika kene bocha na papa biola kisema so na jende buya bo ke papa akwala mbalambo na amuna mja ubende na obolimba ja mbala papa na we nde mbana lo sukulu mbumo na taso na tomba epole wuma ebolo ewo ya dokita ni jene epole mbana we ye mpolo do di dokita do pon we mo na ebe to bole to na singini na di duti alongo be no wa po masumo we papa na eto pipo to la mo ne nde buka te pona kwa ne dodi mona kem ni jene na we na ye dodi nde ne peso jene wuma mlema mongo pe no no wala do usuma ye nje we no pla we mlema mongo na Satan e ya wa po wondo wa na pele pele. Donc di be na mia mo la plate bola la bola bobe nyani kande moto na ya dangwe na mjimu aloba na mjimu aloba munongi epolo jita onyolao seto pe wande wa dangwe demonde adangwe nywango donika ba wana otitina onongo bedomise di tobo otinu bwa tolambo nika nino na tina kwa tata na bon na busa kiele kena ekusi na busa kiele do mutabele tema budu na tina kwa la mona ye na yo dimene ne kiele nyane na we ma idiba nde sangwa mnyamboa abwamba program ni pepe Yesu Kristo akwala mbana oye mabusa wa pongone ninka kiele ninka pele ninka do mbana abo sote kwala wana didongame neme depo do motenya bele mbana kwani muna engele idiba na wemte na bolete makalima midiba na bia ngana mede jenewa ukem donc muna loba dangwa te na mdimwa loba nikande longela o. Leno na ntina teme wana tata na kwana bonkiele ya baba na le Cameroun kem ne mabusani ka na mande Cameroun ya na papa adomse na nga wala adomse pena na pongo ne bidom mia adomse pena na pongo ne mia mitano sans jita doni kani na busano na mande polo ka pula ema pula te na ema latin. Donc muna loba nyena ya mese bia ba bobe bese nubo mo loba adangwa de nika yambo amo asi mene je surprise ay me kusala mbo nika tula mbo di me poewa o ibino lambo te la poewa nya nika ne papa liemba kweda mama mbumo na tabia na mama o mbumo. Donc papa alie wa toujours lambo epe wo bo bunya na sengini kanyolam na lambo la sumemba onyolam. Donc ne santi mba mena na telame na tena nga makoma mna ate umam lambo la bobela po mo wenge alo baso mbe amandedi mwamba muna membe nyolo. Donc muna loba nga suma bebe ya bobebe se na mudimo loba jitala bana loba wenge disipi mudimo awo di bine mudimo loba mwa dangwano tu na be na mete bane ni ba di madmano babo na taka mlomo mbwe na kwanda papa sunsu we papa kadi lobe mo Cameroun wo bana papa na papa sunsu nu moto wanga trouver mon solution mbete ne no nyamse bana bongo bese mbete ne no tele miti mudi mwese alota tele una tele pe una tele una tele una tele una tele una adi madi maso bana bongo nika abula bula mbabonika papa wawe elonge teme bula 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 na singizi na alonga Canada nga weni akusibe wenjiwo mbana ha okay mi ngele mbana temi na tem te lo mende jene biobe sinaba lo atukwa donc muna loba anga ndi benika anga ndi jesina mdimu aloba mndango amo jitana bato bebi mdimu aloba nika ya baba bo bapimbedi muta botete dima dima baba botete kola babe kwadi wasengana ah ah te mdimu etopo e mdimu mo ekole kwa ya mundi mo madiba ne me kwa samo madiba ne me kwa samo madiba sisi mdimu aloba umeba ninka umeba ninka ume mutalangu yana ehe wa place onje loba boy wanje abo amumi wa pla mumi nde nja kata bibe nan tilebe le manika blangue de nika we eh wewe longela mbindo loba bwa sondra monika eh nayo kem langa kuma ujene ninka so mimi kona kem yimpulu tibwa yana nika ya bata ndi wele wabia babu bebe pepe unyolango ba bena bime ba atakise elonge longo walote mbwa yenye pata bato eh babe ne boli ya madiba asapete mangando nika emnyenge mayaka abina ebola mbato nika ebola mbato mangando mayaka na jende makane ba papa no sanga njesenika usanga njesenika na bana mungu bakumitaka nika mona mo kem teme duma angel yongo dumna yo bio wima bio yo papa ta kwala o Joël na pona ya po alonde mudimu awo subana ba babito subana ba babomi ni ponda ni ntatanya la de ponda bobe la de ponda bobe ni kala no ponda bobe papa bemba to bena mo peno bo eno londe eno wana ngeya eno buse na ba eteme nya dina lawo imala ukata Bible o Josué mwa bana beba epasi dom na mtoba pasa Bible ya kwana dom na beba pasa Bible ya kwana assemblée nyese nyaloba ekwa na njika infidélité peni nje biolo bono nikala loba la Israël. Yanje biolo yom tena mo mongo. Hein? Biolo la bâti hôtel ipepe. Hein? Yanje biolo mse no mo mongo. Biolo so jene tata na ese révolté no. Yene je mene biolo yom se lo ba mongo. Dika le jita ba yom se no lo ba mongo. Ba yom se lo ba mongo enge. De yom se te lo ba mongo tinu kusala blabwa. Umeni kusabila. Nyana Satana mendi wondowa. Mo ndi mutamponu deni. Amende plana abusewa. Onje papa ino pla bola nyongo. Donc osese Satana abwe wangi ayi pepe. Wala mona na pla pe bibi ya bongo. Bibi ya babu bibi sina misele mo na ma pla pe. Na pla tukwa. Na pla na biama mwese. Bio bote ne biama su mwese na ba mino ndi busu. Bia ba lebe bia mwititi mwete njita. Mwititi mwe we. Ya pena di buse. Di buse. Di teme. Di teme. Jitala bala baloba. Bachale balondi na bia ba mundi. Ba bene pe yen ya bobe, mdima bobe. Ba banga jemi na ba wo. Ndi ba bene longe la eyala. Linde vase. Eh? Linde mabonde mabwam. Mina mangame bibi ampindo besi to ben bangame jasume. Ndi besangi besolo. Besangi ba besangi. Na eyala loba momene eye. Obana di be bana ba loba ba boli ba loba ba mbale. Na mudimo wa musangi. Eh? Osana nte eyoboyongo. Osana nte dutia. Nyana Satana we wa toujours dutia la bobe omlopo. Awe wa toujours biala ba bobe. Hein? Obemba to bobe ma dutia bwam. Oje te di bunya bwesi na ba midi bate obende dutia la bobe. Ayo ni nkanino wana mu mongo mwa mwa bochi apompete bakwa po ni bana sciatique ni. We. Bakwa nde na sciatique ni nyanje. Kata bibe ma kwanda na nyula ngo nyula luba. Eh? Akwana nuni yena nyula nyamse nyula o. Bopa nyamse ni mo. Ni sciatique so e masengate lambo ma nyamse bebe. Timsele papa yala yao. Uwe mtete bayo nu mumam. Nika na. Nika pesa wana so kikiele. Nu mumi ende mumi moyo esele bi kwadi. Kanedi. Nu munja mi de ninka esele bi kwadi. Kanedi. Bito mo ba kane so tombo ande bobi mo be makane na bamba. Nika na yeso bobe. Na sen bomi mbo makane. Makane mabu matiti iwe. Mawam. Ya pano ukane na weni ne lunga la tukwano. Loba bobi so bia bese. Na ba. Atopine yala na lende loba. Langa suma bibi ya bobi bese umlopo masu. Na di bene msango. Di bene pe dube. Jita ba kwana kem di mesele. Ndeke ba se esele. Umbwate lunga longo wa mene. Jate bosuba jene wumbu wa mene. Est-ce que wembale na wa mene? Wa mene wembale na wa mene. Nya wanga maju jombo wa menga wembale na wa mene. Jita ba wondo ba mene. Ba wondo ba mene. Ba limse ni ba mene. Ndi osi esete bebe ma. Otinu be na papa wanyese otitina. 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 Nike me gba wana bakwala nte wana. Ubambe. Kwa nyongo. Otinu ba memo. Otitina. Bakwata no bambe mbasa otitina. Mbasa yende be kwadi. Mbasa yende be abina meme nde po. Omedi banga. Neni kandi me bato bobe ma pe miti. Ba yombo miti me se kamdi bo bobe. Bebe polo to ba janu. Ini ke mende takise ekwese ndie papa apongino ombasa omoi. Nike tini pona wa abo wa guérison jala bwam. Abo wa prospérité moni abo wa bia besa abo wa diba. Nyana walala ola moji bo wa bia bese. Na bam. Ti bo wa bia. Mo alo wo akotuwe na wo bembwam. Alo ba mabo mungo na wa uje bwam. Abame ewombwa ewombe yongo na wa oye. Nyana kata bibi nyakwana. To moto to mo ti wombe wa na to be njiba kwala no. Bien be ba o. Be titi wombe. Don to moto be na wa pati wombe. Saklande atakise. Na awele bana baloba dilambu. Comme ça wete we wombe da kuma sokwala na weso jene. Weso jene dilo balango we kane depuis wa kusa so muna kem. Tika menende tika menende tinga menende mende jene. Mende jene. Biela Yesu Kristo. La pla bisona. Otino bia Yesu Kristo ke ose esele. Ipasa bibe ya langu ya biso o Matio. Ntoba na be nei mwa na be nei. Yana ose esete bebe ya otino bia Yesu Kristo. Ya jita ba to ba kwana ke mba na idangwa na mo. Oti idangwa na mo. Otiti wa mene odi aboko. Ya kwala na Yesu ata dangwa na bato. Bato be bia mo. De mona alangwa babona biole ne biamba nde apana biolo se jesele. Eh, mi se jesele eh. Nya biole jita we. Sele jesele nji ube no yula ngo wa mento bia wa biamba. Isele. Isele. Nde obambe pe mbasango. Eh? Mona sele jesele. Wa plate biamba esele bebe abo bebe se ube no. Esele jombwa na e nika na kaneno jita na tiyo ejene tulambu na mambo amutabwanga. Esele bebe ma. Eh makwa na bana lote jokele o tongo. Na wute jokele tongo na bambe mlonga ba wele mbabe wudute. No ka ete mo bwa bibi abese ba bebo na kuma mwaye mwa mwa mwaye mongo mapaya ne bwa Yesu Kristo na makane. Mu mapanya belema. Nya belema be. Belema be. Mapanya ndine yala luba. Bakola na kem o mena prophète po ewu busa woni moto nginya yaka. Enginya buki Yesu Kristo. Mba moto na moto ena ya kwa na ende moto aloba abote te bele mo mena nginya mba ne manongo pe mo muya. Nya na sibi mo mene. Mbole da loba nya mbale ananga ndi wasi. Ede mkom. Ede mkom aloba. Oyi mende jene mo umbe nyulu to bunya. Oyi mende jene mo apoy wasabe polo. Oyi mende jene mo apoy te ya papa ko mo bibe na kat na mkuta mwao. Oyi keka po ko mkuta mwao to bunya. Mba me na be mama. Na solo te miti nto mote ebe na ai biamba. Na be mdi msangi nyolam. Na na po miti mdi msangi mumene bio besi na ba mbingi atombe. Nebe nguna lo biemba. Nebe nguna lo kwemba posa. Nebe nango lo kwemba Bible. Nebe nguna kwana lo bimba mbane ndeni nkake. Mweda luba yamba ende pi bato ne ba memo. Na be na poete bepolo na mandi na jami polo ombusa ona pi. Bato ne ba memba po biamba we. Ndi mutaloba mala o. Obi na ne mutaloba le mona kem ne mo imongo oni. Oh. Ndo. Obima bana eso ne nende prophète ni na na be onction nyina moto mbe onction matoponeka. Matoponeka. Nyana loba boto onction nya obe ndi bila. Oma be mumbani. Osibi wase na pays. Nyana wa mo ben bila mina be buku wa d'abord. Donc bote peut-être li nkukuma. Sasa na bwawa. Ne bene telu bake na awo. Na mete bato ba tila Facebook. E mbana be ancien e, na be ancien. Oyi be mo. Oto be ancien matu kwa mo. Nya obe intention mo pongo kukuma. Nya na wa tomba sukudu ya ndi msangi abwa wa kepuma wo. Owo wa bwe ande. Wa biambala ngo sukudu wo. Wa busa te sukudu ndi mwaloba. Yani kani bato bo memba na ninginya. Nyana e papa ponda lo no bakwa mbana nika neno lo ma wase. Nyana na bina jita ba mejene mdimu munyula ngo ba me plana ba pona ba temi. Ndi na bwa wa nkinya. Na bwa wa nkinya na gudi. E polo te wa topono do ela buse omdu mongo di mabelongo. Ndi la bende mdimu. Ndi ma do mele bato bene ba pleteme. Ojana wa. Donc buya ni no monya o, ni de monya o. O meje babo buya ne e na bo pete na siba na timbamba mene. Ndi mwalo ba mwiso ndinika. Nema wasamu mwindi namba. Na bocha so senyulu ninka na yo na pla mokem. Na sodi tena na sodi obolongu bwao. Na ne siba wase ne solo. Mwa aponde mo mene. Nema wasamu. Donc boda loba ebe na kote kwa na mo nginya ingiana ti to lambo. Eh loba ya sembole da loba no. Nika de na bino ko babo. Loba mona esela bibi abese. Wese soto bebe mabese. Wese bela kumba. Wese bela mutatina kwala walambo. Mutakwala nta lambo. Wende kwa nanje. Obimba. Ne pone mbole da loba ina na komi abe boma e. Hein? Mwedalo ebe na komi we boma. Osese to bunya munya ngom na muta komi we boma. Muta komi te boma wa timsende momo. Tobendele nde mbole da loba. Mbole da loba ti wana komi boma. Ende wana tate. Ende wana anapse. Nyana mdumu mwa anamse, mutipe mdumu mwa komi boma. Kem tipe mwa loba, mwani mwe satan. To osese to bunya, to abende mbole da loba. Akomi boma. Kata bibe mona tondo mona songo kawamene. Lende lambo dole nde bono yango. Senyana na meboto mboti mbota mboti na temeso emba. Tonjan topini kawa wasinga kem. Na bemba na bambo ba pote luamba wa wenge wa basenela. We! Ndio babote luamba mama. Vraiment na di kusinye mama mama la kisema na wango e. Bana boso ne papa ta kwala mbana ni kanino wangi ya na mai kusana maluemba. Do na longe ne bionika. Na boso ne na bio lo ponte banda mandi mbo okwala mona nunguna na awolo. So ya te pongo ya gba nunguna ngona tuku sun. Ama papa tuku panga mba motongula. C'est tout. C'est tout. De ne bene bote kwala na. We jene awa na ta kwala oye meeting. Wanu be eduba. Wende we kem. Na yo. Idi ba kem ba me na po manteme ba me na tele meeting ma. Nye mo za bo support na tuta condamn na tese bi abese. Yana papa kwa mana bo nsanyo lo wa meno osenga moto. E bwana to moto. Abe kem asu tate sumi yala wanga kwala na he. Mbala ti ponte wa e otina kem. Pamona wo so to so bibi mabese, osuma bibi abese, bambindo. Bina be mabwese mo munyenge. Oboso te tatan. Wa bambeso mbasango. Imbasango na Satan. Ame pokekawa. Satan ame numa wa. Satan ame bwa be mabese buru mia mo imede koyo. Anuma wa yene pasi, anuma wa yene pasi, anuma wa yene pasi. Ama monde ma mundi ma budu akokise wa wona te akola be kwa bongo bese babu akola be kwa bongo mbada bobe na wo babwende wa. Bunya bwena papa lelo mbana po. Ya papa bo mangu tunanginya na liemba bebe ma. Nde bana mbana lo bakokise mbana bio lem jita. Bio nde lo lem. Lo lem we. Dia aloba bana boye anolela kokisema lule mponde nyana wo bakokisa te moto banongo nde buya bongo bayabe, buya bongo bayabe te nde bakokisa nuwa. Donc yabe te le 5 décembre 70. Donc banongo tina longo banongo mbumongo nde babotya so kokisewa te. Donc wapo na nga te nye pata ndoti oyebi te wakonde lambila bo wakwana ye. Donc bibi abe so mende kusamo. Donc mete kusamo bibi abe se osi banga osi bobo osi kwana ye ni mbasa ye basese we ni mbasa ate na tina pena bambe mo papa ate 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 sonso ya suma bani mbasa obe miya moloba na bwa wa mumi to muto yina e biloba wande wanga wande moloba nu muto pe amende utakisewa amende miya mo ube bobe na wa ndi wanga ndi liye mondolo wanga ndi wesane kaba bala bamboni kani ndi sunga babo papa boni baba boni babene lunge. Donc na meso te kuma bena Satan ete jongise mo bongo bwao na aluemba tete na ebola mukambo ndi mama pope biama awa pe na mama so lakise munango niponde munango e mama na ebini kanene na mindi mabobe pe ma wose ne bana lo wa tete de ula matula. Donc mba pe na beauté sote hein na kokise wa mene ke ati bula bwa mba ndi bwa mo luba mende ba simba kielena numuna mikana ta bwa wa mo na tana bwa mo wapo bati bwa mo na mende bampe mayama o na bampe mayama to moto nyana akwamba bubiena bubi bwa pongo no wasi otungete mu wadi pa mbeta anyaka uya ya dawa una na mana bunya te na bibi ma bubi besi na ibete nikana na ponge nikana bia besi na nikana na be busu bwao kani ata kwa David na wende moto na mlema mwambe domona obambete mbasango wabia peso ni ba wabia te mo o mabaise mona dimaso ne we kem wabia ndemo o ma wasabia nje ya tombe wabambele mbasango do biamo yete wabobe wajande wana papa nginya wenge peso ni mbasa nginya we son ya bambe na planongo nje se wa nyolo mbape na bwa nje ba nyolo wenge amdi mwalo ba son ya na bwa wa mbame nyese na nongo wa ni mbasa nginya wenge we ya papa ya yana ni mbasa emede bene miamina Satan ameno bwa mune benginya na abobsewa na abwe wa kepuma nde obe onyola ngo benginya ina papa bonu wa don nginya Satan atina buka wa obenginya buka na mu. Donc omembe ne nyolo na ojete na yo omembe ne nyolo na ojete osi bobo na wene bepuma ba papa wene jena akwa no ulungelongo obene mdi musangi obene mlema mwepi mwapi wabiate papa walangi mo toujours na papa so batia manginyango batangi yango na ne bobo bwamba nginya bwamba ngudi na si wolo bwamba ngudi son papa na ngudam ebo londe mangudi buya te itibate na wemte mana mdi musangi ondise manginya batangi yango nyola bata yana depuis na bote no bwa muna duala idiba na bote kane ngela na be wenja yaka ika de biana ewenji ye ika ye manyaka dita nde na meme ni yolo te nyana idi idi ba ingela ndi mo pe apla no mbana na ye mo boso donc na sibe ni ndo eto to bene na ye bobe na wodi te na janu wasa mianga du ni be yolo na te na bole donc ni kandi wanga no ba se papa na ba te wanginya ubene pe wesane yana seto wande welunge nde lo bande lunge nyolango onda je wa tete wanga pe bene biala ba bwa mwanga no toujours au topo biala ba bwa lunge biala ba mudi teme wenge ite no tando bobo oja wase teme biamo oyebo mongo na obi temo ayo wa bwa so neneni bato ba meluwa wa bato ba meluwa wa nya bato ba bende sontane bato ba be ponde bene di bie po mo ponde ba luwa no bato na walote mo basi wa kwa ba kwa na una wande bi basi ba bwenjo mo te bende bene di bie mbape na te na toponika kwa nente ba bana be basi ba bitu anjo sobe ba bo chapeta wa buyo njo wana moyina nde buyo buyo na yombi no wasam nyangadu. Midima bobe mukuna topo mdumu mwa. Ok, na sonta na bembe kwadi. Na nga wasa lungela. Donc, yembe wapi ni nya ni mbadi. Tu ebe nyolango teme bia papa. Umbua papa ndi ubeno bia bese. Uyimende bene tolambu umende yo mbwa batami yanga na te wolo. Omende wala mbwa ifo prophète ba da mon mongo mwezi. Nidi lango ba demba mon mwezi tata interdit bancaire. Nidi kwa langwa. Lungela mdi tapeto lambu na tibani clochard. Esele bebe abesi na ba. Tingame uyala loba. Monde ya bwe wa jungise. Ebwa wa lunge. Ebwa wa njesi na ba mina wa plano. Una yo. Dombo mbutu na be yonge na bisa wa di kane. Na ubange bebe mabese. Ubange mo. Na ebinga ube nyongi upa. Ndi ube nte nyongi pongo mu na mlema mo. Usongela nika umende taka. Usime taka mdimo papa mmene jongo mapo mungwa na wese bibi abese babobe. Yana bato ita ba kwana mbane na loba ye. Awi mbane aboli aloba. Otiti boli aloba. Buya papa lieno ba mwa bala mbwa. Miti mese bebuya bato ngabeninga. De beni ins akwedi. Ako aita pe na loba depuis. Nde miti bato be na bona monde to moto ati jene mo. To moto. Nde babese be ponto pon langue. Babese be pon kwa na bene bole ya papa. Nde bati jene. Bati jene na nu moto abusi yala depuis. Bejita nika ba abusa yala depuis. Ba nde bene madiba. Na pula te madiba wenge kende te nya bata pokola mbana ye. Na ye na wane ba mwa mbana kem. Nembenda nyani kande wenjam bama na nomba jita. Mbana na sima po. Papa akwala mbana abe moni. Akwa alemba be mama bwa mbese ka Joseph. Bebe polungela. Bebe adeba na tono. Mbane mapo. Donc bebo ko wana bona bibabo. Donc bente maninka wa mene baka Satan. Babina ndipo takisa babo. Aloko na matopo be kwa babu jita. Donc ite no ben yongi jese bebi abese. Na yo bisa wala kani. Umende jene ne lungelo ngodi meno be. Umende jene lungelo ngodi meno tukwa. Umende jene je papa ameno bola lungelo ngomende pongo ma témoignage. Nasima wondo wana ati lobala mpong ende lobala mbale. Mba nen mbale olungelam. Ne ne ni atapi nomba tuku nomba. Donc abende yongi na wape atape wa atukwe wa na wale mbia mongo. Ubu se bato bese. Buya papa lino mala mbia mwese na ba mkwesende bakwese bato bese bolongi. Mabama ti wo tolambo. Badole babitu balundi wana boni to mutama mas. Bato bese batinga ndi. Muna bana muna weje ne bolango e. We a papa. Bamba to bese muna e ibolango ye. Ye bengi nyande babongo ni nawa. Imbenyolo. Donc ali ete wanikana oben ye bolo yese. Hein? Donc otina wo kaloko. Nyana kiel abaise wa mayama ba bato bese na ba. Bato ba mongene biana oyo mete nanga mumi. Oyo mapongo biabo ndi biana nje papa adomu seno longelongo na wanga bola wasi wana. Nga kwa na wende évangéliste. Nga kwa na wende prophétesse. Nga kwa na wende nje nika otino bola nje eno kwalangwa. Buya wa pono wo ba simise kaye nyongo. Ba akuma jomba. Obone nje ya plawa bebe mabese onyani kati nyongo nya mbwa papa. Ya plawa na obolemo. Hein ose mo mangando. Sanctification ebe wate. Otonde muna songo kawamene. Hein ubene dube. Sanctification mo nyebwa ba caractère bi abete ekolo njita we. Ubene bibi abesi na wa. Kaye nyongo babelete wana ba kaye sibite. Akuma juma mona oh num amande batele wa jombe wone na solo. Ndi oyebente bibi abese mna yo osumende tumba. Osumende tumba jita la chrétien de ponguya. Jita. Obe mia mona langi te bo batila me bato batila wasena awumse na msango. Buya papa kuno liemba bato bomona nunu ati wumse eweya ndi bato beetila wasi na wumse na musango moto ati mpo wumse nike bomba ome mpe bomomba na tili wasi na wumse na musango yana eweya na te wumse musango ne ebodi njelo bako anamuna bule wasi to amandi wala weya. Oui, akwana acréé nde biso o louange nya goa nyao to acréé so te louange nya goa nyao wa uma bwa mu musiki to bunya o ma se ya mo wasi ande musiki no mundi umba te bono bia joni we no atopi na mo ende muna Satan o me bato baninga bena ala no Satan yao bato mosenge bebema nyana ukwala nte bato mia mona papa mo meda tapi po mona topenika nyana ausa toponika nika bate bonje usa toponika ndina mena papa na tapi mona topenika ukwala nte bato bona misiki biola asenga noto obe louange ya chrétien iwo ititi bona ba bene badiba osenga misiki omene moto amekwana ah biopele babadi we oh kem muna yo mititi bwam okumuso te we mombo wango mindima bobendi wa beleno osuma bele mindima loba na ta bene boni kambo wa chrétien buya te na senga ne diba wona awu mam dibi sanga mona we pe miyenge wa nu moto ne muna Satan ala nongo sede nyawo ombwa ombusa wone batidi ni moto sonika de padu bato babu ba sataniste ba ha mbana nalanga na mene mumbana wo bamene mona pimba mu pele pele donc esele bebi abesi na mdi musango miye na wamna yo esele omejenje papa ya bwano donc lakani ye mbia mulende na likani na dibaisa papa na sonso libe enyongi na bebi abesi babobe bebi soma nyolo bebo bebuse la plage sena wenge yene mwa mia na lombe kiele di bua papa aye mome aija olongela su na aye nongo ngaba sete wame mondo me bwe ibolo mdi musangi mende po jongwangwa na ubolo ibolo oyiba bongo na ayo mba na tina na kem mundi musangi ma po jongwangwa monde mungwamba mepe jongwangwa mna yo donc ibatla mbongo donc la kani la kola papa na mome alakise biso dibi na biso mena lende bato bamiobe disi sangi ubosu bawo de mome alakise biso yembiamu o we miobe masu na miobe mese bi abese ba bobe na di pongino mayama mome ba joa biso la kola papa na karate ya bobe comportement ya bobe di nongino umbi ya mwasu masanga su na mwanyangwa su mwena lese na mujelo ngela su bia ba bobe bese bena di pongino ndoti bebe na leno bebe bena di sontano bena betele biso mombe unyolo bebo biso na di kume odese yo basu di wondo pe biso mome papa bo biso ndedi agbe biso na bibi abesi bibo mayama mome maye mo joal tonjene mdima bobe mdima bito na mabomi midi no mabumasu bia bene ba bole na babe connecté na biso papa boye biso ndedi bombudu na bebe abese be buse babobe nyolo tobeni na nyama nde ijai mabumu ye atakise papa boye ndedi bebe abese be buse papa sonso loma mayamongo na maijiwa biso loma mayamongo mowe mjimwasu loma mayamongo mowe dutialasu mowe biso papa mowe miso masu mayamongo mowe miso mdumbu mowe miende mowe biso moina te wase papa di be mototo monu pepe wame monde di be no wande wono sunga biso okwadi yalango na owedi na biso opumbo na biso son ye yala ebole biso lunge papa son ya sangise biso ya jowa biso tobendi na batopi ne njika biala babobe tobendi na bawe njika pata mabenda. Papa ma yamongo menginya. Osunga biso. Dina longole nginya. Osunga biso. Papa bebe abese be biso mabum. Bena be sodi. Na mtima bobe mabia masubusa mama papa. Papa son. Bebe ba bwe na titi na dibe na wa kane wa plano. Papa yasuma be biso bebe masono. Yasuma biso bebe ma papa. Okwadi yalango. Na bodi biso angel. Yina yanga mbole boslo nyula su. Papa buse angel yongo wenge. Bana i angel yongo ekume wa yale muntu ma kwedi. Na malonge. Epolo te papa beno pongo bia bobe nyola su. Nyola mbia mwa su. Oh papa. Maseketerebo shaka baba shekenderebo. Makenda raba sekebo shekenderebo santeremi. Makanda raba bashaka baba ba. Ebo sokobo sheka basaka ndaraba senterebe. Yebo shaka ndaraba santerebe. Ekanta raba sheke bobo soko bo shaka baba. Yebo sokobo sheka baba baba. Endaraba santo robo sekenderebe. Ekanta raba sheke bebo shaka baba. Baba shaka baba baba. Ebo shaka baba baba. Oh mji musangi. Wande wa jenyola moto te. Ya visite moto te mji musangi. Solo manyolo bombudu. Loma weyango. Loma weyango mji maloba. Loma weyango. Tobendela bia be minda nyolo. Wawe ne mji maloba. Mji mwe penya mwe longe. Kuma suma bebeba. Kuma suma mo. Suma mo na weyango. Dise mo na weyango. Maseketere bo shaka baba. Hendara ba seketere bo sheka baba. Makendere bo soko bo shekendere bo sandrebe. Mantara ba sheke bo shaka baba. Makondoro bo sandrebe. Ye bo shaka baba sheke bebe. Papa baba to bese ba bobe. Bela ba lo muntu ma muititi. Ba lo condamné biso wo. Papa bo mbudu. Okwadi yalango na condamnation titi nya bala bongo. Na poi bo mbudu. Na wanya wa bato bese bena ba condamné ba budu te. Na dina la mla ya beno. Na miyama mla ya beno papa. Ni kati. Ni na ba tizi no. Omo. Ni mole. Nya winde. Njese ba tizi no ba bo amba na mbia mwa mumbu. Mabowa. Kwedi. Ba nongo moni mwasu. Ba nongo ma ba nongo biso be ma onyola su. Ma ba masu ba kwa na ba kwepete. Mumbu papa. Mabowa. Be abo be be se ba topi no papa. Na lo mama ya mongo. Na madim se bebe ba bese. Masume bebe abese papa. Na lo ma we yanko mo yo. Na lo ma we ya to bende wase. Njese be no pongo wase. Ma yame na ba kom no. Ma mnyama. Be abese na pongo no nya dinara. Na nyambia mwa. Na dise mo ya na lo ma we yanko te mo budu. Na idise mo. Na idise mo papa. Baba to bese na ba be no ba bele. Na ba ye jongwa mbabo. Bombudu. Na loma we yanko bombudu. Na loma mwa yemongo bombudu. Na loma ba bo ma yamongo. Ma yamongo papa bombudu. Ma lange ba bonyolo yese. Ma yamongo. Mwa yemongo bombudu. Mudim sebia ba bubese. Onale Yesu Kristo. Musungela mbale maseketele bo shaka baba. He kantara basoko bo shekanda ba santerebi. Makenda ba sheke bo sheka baba. Kantara basaka bo shekenderebi. Makanda bo soko bo shekanda ba. Hendara ba sekendere bo seka ba shaka baba. Bo soko bo shekendere bo sanderebi. Mantara ba shaka ndara ba sanderebi. Saint-Esprit, il n'y a pas de distance. Distance doit être Saint-Esprit. Comment visiter nyola bato? Comment visiter babo Saint-Esprit? Comment dégager? Njese netiti ya papa manyolo babu. Weya onyolo yese na ba. Moina te wase. Weya loba inonge binyo. Weya loba isole nyolo. Masekete bo shaka baba baba baba. Ekandara ba shendribi. Mayama Yesu Kristo. Masole nyolango bombudu. Masole mayamongo. Madim se maboa mese. Maboa mese madie weya. Madie weya nyole Yesu Kristo. Dila mbata kuma mosobongo. Dila mbata kuma mosobongo. Na moyema loba musene wa. Na dise bo bombudu. Na loma weya loba. Na loma weya loba. Idise bo mashekete bo soko bo shaka baba. Entara ba soko bo cheke nderebe. Mantara ba saka bo sheka baba shaka baba. Ekandorobo sokondorobo santerebe. Ekenderebo shaka baba shekebebe. Baba saka torobo soko bo shekenderebe. Manterebo shekandaraba santerebe. Ebo soko bo sheka baba. Makendaraba shebe sakandorobo shekenderebe. Au nom de Jésus. Papa, na po ebo soba ngobo mputu. Mombe mese. Mombe mese o mabiba nomba. Banongi no bia bamba lunge. Botia daraba bashaka baba sheke bebe. Ebo soko bo shaka batandaraba. Entaraba soko bo sheka baba shandaraba kantaraba sekendere kantere bebe. Yebo bo shaka baba shandaraba. Papa di po mbwango bombudu. Mombe mese o mabiba nomba. Banongi no bia bamba lunge. Banongo mbagwa. Banongo sante nyam. Banongo dibalam. Banongo dibumla. Banongo mbiamwam. Banongo moni mwam. Biba be abese biba no ba botia 1er janvier. Biba no ba deuxième au février. Be abese biba no ba mombemo janvier. Au mombemo février. Au mombemo mars. Au mombemo avril. Au mombemo avril mai. Au mombemo juin. Au mombemo juillet. Au mombemo juillet. Au mombemo août. Au mombemo octobre. Au mombemo novembre. Au mombemo décembre ma mumbu. Njese biba no ba yama mome. Na po ibumbudu. Na tina la Yesu Kristo. Na mayama Yesu Kristo. Na nongomo. Na weya loba. Na nongomo. Na weya loba. Na nongo be abese. Na nongomo. Losi ma dia la bolanto duo. Losi ma dia la bolanto duo. Maseke terebo shaka basaka daraba seke derebo. Ebo shaka daraba santerebe. Endarabo soko bo sheke derebe. Makanta raba shaka basenterebo. Bobo sheka baba bashaka baba. Bobo soko dorobo senterebe. Makanta raba shaka daraba santerebe. Yebo bo sheka baba shaka baba. Tonjanu pongi belimi omu mois de décembre mudom sena mbana bia mam na wonde na kwana la solo belimbi ba yubi obene la solo belimbi ba yubi obene ni kana topino nuna nunu pongi be bongo onyola longela bia mam ajandi be bongo ba wome na Yesu Kristo kata bibe nyakwana moto nya pule ekukutu ya bo benyola ngo ah solo ne kukutu mome na Yesu Kristo ma sekete bo shaka baba ebo soko bo sekete bo shekendere bo montara basaka ba shekendere ebo soko bo shekandara basandere mantere bo soko bo santere weya oma boom oya oma boom weya oma boom mesena bam weya oma boom bebe abese boost na Yesu Kristo na loma weya loba oh na loma weya loba na loma weya loba na loma weya loba isole mabuma yumese idise be abese bam odina la Yesu Kristo musunge na bale masekete na boshaka ndara basandere yebo soko bo sheka baba makenta na bashekendere bosandere mokontoro bosoko boshekanda na baba baba shaka ndara basandere mokontoro bosheka baba. Au nom de Jésus. Papa, na pa bombudu. Odina longo. Mabu wa mese mina na kusino. Mumbuma 2017. Mina mabu omundima mwititi. Babu onomba. Okwadi na uwa kwedango. Omoy owedi. Unongi mabu wa mese. Unongi bia bese papa bombudu na poebwa wamba boa na poebwa wamba mene na poe na nyola na bula wa muna nongo nyola ngonyese mayamo ngo matimi mayama bombudu na Yesu Kristo musuke na mbale tonji kala mola dita du wutume olongela dita di poto to wende bataba bombudu ba wengi batano ba demo na kwa na bombudu na loma wuya loba na isumi mo na loma wuya loba na ya rache mo bombudu ba wenge ya rache mo rasinya ndiye wuya na dise rasinya wuya na Yesu Kristo ma seketere bo shekendere bo endere bo shaka baba mantoro bo sekandara basandere bi makendere bo sekendere bo soko bo sheka baba kantara ba e bo shaka baba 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 endere bo sondoro bo. Au nom de Jésus. Bon, muna yo tata so la canne n'a dit renoncer. Père, papa bombudu na poi na wa. Tata, na son na sengi eyalango. Yamdi na longe. Na po bombudu o wa nongo mwaye mongo. Mwaye mwa yalango. Mujemba om dimwa. Na mubole mba longe. Nana wele o kuma topo na mo. Na mukume o joku semba. Na yalango egbe mba mwaye mongo mpanyo bo so gbam. Na miso mama mdi. Mene njese eyalango ya plano. Papa na po ebombudu. Na eyalango ebende mbakada. To benda na ngande. Ebende bakada bwambangi ya na ngudi na be bia bo be sebe na be manyolo ne esele mo bo mbudu na plage esele mo papa ya jongwa nemba ya bwambangi ya na ngudi na mesebe bia bo be sebe na ositondi no be abeno tino ya lango na o mapula papa buyamba de disun buyamba de dine nde motabobe nde na bino kwadi na wuma ina peshe ino jita grâce yongo penye de te ya buyamba ndedi ya sunga bamunango maseketele sakatolo bo shekendele bo endara bashaka bo sokotoro bo sandere bo kantara bashaka baba ebo bo sheka bo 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 shebe be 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 ebo sokondoro bo sandere bo shandara baba entara bo sokondoro bo sandere be shekendere bo santara ba kantara baba shaka baba sheke bebe kantoro bo sondoro bo ebo santara ba shekendere bi kantara ba shaka baba. Papa na po ebo mbudu mbame na po ebo alungela na plana bo mbudu ndimongo musangi mutuku elungelam ndimongo musangi muwo elungelam musume bebe abese babobe papa na mese bebe abese papa nginya yena na tano nge na bana ben na mesele nginya yese na ba na mesele be wenji na be no ndi na mana mo na mo na mesele di lungela na be na mana ndi wenji mo na mo na po ye mbiamu na po nongo lungelongo na po ibe mbiamu na place solo um no komongo na pana wamene ukwemba dia wamene obe sangwa wamene olemba be abese olemba ne na kaneno olemba ne na leilanga no eyalango olemba ngia wa plana na nonge maseketele bo shaka baba endere bo sokondoro bo santeremi yaba shaka baba shekendere bo endere bo sokondoro bo shandaraba makendere bo santaraba shekendere bo kendere bo sanderemi makantara ba shaka baba sheke bebe eba santara ba seko bo shekandara baba entara ba sekendere bo sontoro bo shekandara baba ebo shaka baba baba baba. Au nom de Jésus, papa na po ewenge na po jesele bobolam na bina miambo na ben bobo na si ben nginya na po jese bo mbunya na dilambo na labo na tina na la boso nende toujours na tina na poto papa na po ewenge jesele eyobo na po jesele bebi abe yobo bese papa na grâce nyongo nginyango nya nginyango eye ulungela nana be munango nana be muna yena ya nonge bi puma bongo bese ba be ulungela papa wa owe ndi moy onyola na mbape na be munango bombudu ba wenge na poi na pla be munango na pana wa papa oja ulungela wa mene oyo dangwa lungela oyo nongo mbanye senaba na plani dangwa ka eyalango na plani dangwa ka ne wa wa plano masaka taraba sheke terebo sheke nderebo santerebi makandara shebo bobo kontorobo soko ndorobo shenderebi mantaraba seke nderebi shaka baba ba ebo bo sheke nderebo sontorobo santerebi kantaraba shaka baba ebo bo soke nderebi shandaraba makantaraba seke nderebo sondorobo ebo shaka ba santaraba seke terebo sheka ndaraba kanderebi kenterebo soko bo shaka baba baba. Au nom de Jésus, papa na som nyanje ese ugbo bo mbudu di na longo gilanyi na sombo mbudu na papa makalema matunga umbwango na bina usenga mba bo mbudu papa na som na mudibongo makuma bulamba nginya nyese na wele ojana na dangwe kaneni wa plano tina longo di panyi olungelam di panyi umbia mwam na Yesu Kristo musungi dambale. Amen. Donc na yo la bole donc na mumbwaki ele idiba na kusite ponda ke na wele wa na wele keko makani mena na langu ebo ba bina ba pule donc biso la pongo no kiele kosa budu na ce qu'on était ligne de prière ni donc la botia 23 heures makani ma botia lina di bole ngempo iba ça dépend yana awa buyi be no o bobolo donc kiele pende biso bunya bosuka dikane babe na babina ba se connecté dikane na basike biso musinga sunsu yana ba be miamo ba be ne kanjo ba kepe ne musinga ditina dikane la bende tina dikane do lo ba bo biso nde dikiele na musinga basita pam na te dibole makani masu. Obongisa mpe lema mongo mbe dispose na kielele nde wala owendi na ndiese na bapla nobola ubabono ye makata na biso. Donc ndi makane kiele na lende kane na lende jokaluku la kane na lende kane na makane masuma po ete uma ata po babobwamuka mende weya. Donc bame ba buru kiele bebe na bakoyo. Donc lo bango mene abwe biso ndedi na diwele obene gia na ngudi na beke biso musinga bukateni kande na lala nga no kane na papa bwe biso ndedi na kiele beke biso musinga, beke biso musinga kiele na di bene ye na di kane otate mpe soutenir mba omuka yana na wute pongo ninka nayebe yo na be nde ewendi. Donc luba momene atate biso bombudu anamse biso bese na bang na mbia mwasu mwese babe na be biso matongo to babe na be etum dibi na loba bwe biso ndedi na lakata mbu na babo to moto to mo asi mapimbia omunoko mwa papa tom kwedi to po diboa to dio mwendi mwa bobe to mo bato bese bakata udinala Yesu Kristo musungeda mbale la banga miendi ma bobe mese tobende na mwendi mpoyo wakwana ke muti bolongi bongo mwendi muka mpoyo no mwa yombo pende kanete mpoyo yo kuma jemi ya miendi bawana eta mwendi obocha temsia bawana eta mwendi jana pi wana mwendi mti nyongo che mwendi mongo mu mwendi mu ewa e nde muti mongo nika wa kuma no kwana muti mongo nje ple tombe ima tomba nika pende ya beno nde botete kusa mwendi do bocha kwana ate we ayomba nde sulambu esala be kwadi be ngulu wa kwande bukatela muti mwa papa mwendi muti mwa. Donc lo batate biso esi na ba abo biso ndedi na dibate pete ma mo mo makuma biso bombudu mwa mo mukuluma biso bese na ba mukuluma bia mwasu mwese ma na beno na to njende eno wa aple no pongo nya na di bo di be na di kanete ninka na ye mo bobe ama apu ya bato bese bobunya abia na mbia bato bese. Donc onala te kande wange kanina lo batate mbia mongo mwese akuma babo na to alingande wange na nyanje di kaneno oyo apla wa bia moto ayebi boma nto moto mayama yesu mo mende matemi mala bemu ese bato bese na be msango. Donc ebia mo bwa mdi msangi mo mene mudangu munangane mbe otongola moto te papa angel ye na abono biso mo mene aboye na i angel iye bo mbudu ije o matongo masumene la beno ije o milongi bayama o mabe bolongi bwasu bese mabe manongo mabe begu mabe bepolo bese kuma koma maya o begu nyana begu ba tomba begu ombusa so be bata ntomba o koma maya wo mona mo owe mpete ediba o mate musa ya sua okwana ni mbusa ya sua na bomo Yesu Kristo wenga mayama o mete to njika nyama yena yi plepo je musa ya mbusa ya sua ebe ipolo wana wa busa nde uboko o majabu longu wana teto wana do okuma wele nika o akanete budu o wele kwa matongo mongo mabulungu manei kwana wa plante kwa ya Yesu Kristo wa plante mo jombo wa plante mo polo wes na ba tonja ya po abumandi buya luba ye jingem watu kwa pa mo spirituel buya luba ibe polo bese luba bo wana mwa ndi mongo mube penya na oyeko na pi obe toujours penya na Satan était po opo mateme ueme ete pla po bola malambo obe penya. Donc luba mona tata biso akuma pe biso et bien moi bon luba na c'est bio bye atombi ondola Yesu Kristo.